Neupeugét lé Allah Taala, "Alzamnahu ta'irahu," neugantung surat keureuja, surat amalan pada takue. Keupeue neugantung lé Allah Taala hana teupeue, leubeh Allah teupeue. Keupeue cit neugantung? Coba tanonton TV meujan-jan tiga keu ileumèe nyoe. Biasa dipeugét kira-kira rekayasa dalam TV, cit memang meunan nangku. Sidroe ureuëng dalam keuluwarga, alèh nyan meuteumé lah ipeugét curang bacut, meuteumé deungon ibu laén na ibu simpanan. Ada na iduek hideh, padahai nyan kon nangku, ipeugét mantong hideh, trok laén. Na ureuëng sidroe ureuëng nyang teuka jih, trok igamba teuka. Igamba geutanyoe duek ngon ureuëng nyang laén. Singoh jak mè jih nangku, ipuwoe bak ibu jih, ha. Watèe dawa geutanyoe karu mantong nangku. Man pakri teupeue jih rumoh geutanyoe ka tapasti. Nyoe hinoe lôn duek ureuëng nyan ipat rumoh nangku. Pulang kira-kira jih teungoh nyang sakét rumoh, pasti hana ieu lôn duek. Ipuwoe gamba keudeh. Nyan ureuëng iteungoh puwoe, malaikat na tialok hana teungoh gamba geutanyoe ho tajak nyoe. Leubeh bak jeuet malaikat nangku. Jadi hana peureulèe geujak seutôt mol toh tapi yoh nangku. Hana peureulèe geujak nangku. Pakon? Karena rekaman yang berlaku jinoe adalah pat mantong geutanyoe nyang na dinoe tamè HP sajan teuh, meunyoe isék jak seutôt paleng treb siuroe meuteumé. Paleng treb, meuhai gosek kai tuho nangku. Iseutôt, iseutôt, hanya iseutôt keudroe jih. Alèh nyan alam nyang paleng mudah lom nangku. Tamong keunoe masjid Lhok Nibong, beudôh di Blang Jruen. Pasang tulisan di masjid Lhok Nibong, pasang HP tunyok. Beuna 10 kilo, 10 meter teuk wék keu kanan. Alèh nyan wék keu kiri. Alèh nyan peugah itulah rumah yang dituju. Nyan na jak sipat lé jih nangku. Nyan soe peugét? Ureuëng. Tuhan na tialok dan terus tingkat nyan jih ke? Leubeh bak jeuet nangku. Jadi meunyoe nyan pakon cit ngeut hana rhah até teuh malaikat geujak tuléh tatanyong, pajan geutuléh inoe Lhok Nibong, pajan geujak tuléh u Medan nangku teungku. Inilah makna jih, "Wa in minkum illa wariduha," tamong syeuruga, tamong nuraka singoh, tetapi malaikat kiraman katibin adalah tetap jih dua malaikat kiri kanan, yaf'aluna ma peunan, ya'malu peunan, yaktubun ma yaf'alun nangku. Neutuléh peue nyang tapeubuet, rekaman. Na payah geujak, geudong sagai nangku. Tapeugét rekaman hina dikeue saboh tu, singoh taleksa nangku, moto plueng keudeh, moto plueng keudeh, bajeueng mantong nangku. Pakon jinoe, pakon muphom tu. CCTV nyang na bak mall nangku. CCTV nyang na bak bank nangku. Itamong sidroe ureuëng lam sagoe jih, dih tuléh dih nan. Na ibeudôh jak eu keudeh nangku. Nyan, nyang ipeugét jih adalah rekaman ipeugét lé ureuëng, saboh mall teurekam. Saboh kantô teurekam, saboh perusahaan teurekam. Meunyoe Allah Taala nyang po ban saboh dukon, saboh donya teurekam nangku. Saboh donya teurekam, geupeugét alat lam tuboh geutanyoe neukheun malaikat, droe keu malaikat hinoe dong beuseuha bèk kajak, mak tanyoe mantong nangku. Ho-ho nyang tawét irekam mandum, nyan pat singoh nangku. Pakon paih geuhon that nangku. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, apabila meunoe dalam keuyakinan, meuteumeulah atra bunoe nangku, "Ma amartukum," peue nyang lôn yue lé gata tapeubuet, "wa ma naha ankum," barang nyang lôn tham tapiôh. Keupeue meunan? Supaya nyak itamong reukaman geutanyoe singoh, meunyoe bak buet yue na geutanyoe reukaman nyan. Meunyoe bak buet tham hana geutanyoe bak gamba nyan. Taneuk mungkiri di lôn hana, ipeuleumah gamba lé ureuëng peuleumah. Nyoe saboh droe neupeugah nangku. Lé malaikat singoh nyoe neupeuleumah. Nyoe kheueh kira-kira jih, "Kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqih," lam Quran tuléh. Ban bandum geutanyoe pada uroe nyang keudua, alèh nyan neupeugét lé Allah Taala, "Alzamnahu ta'irahu," neugantung surat keureuja, surat amalan pada takue. Keupeue neugantung lé Allah Taala hana teupeue, leubeh Allah teupeue. Keupeue cit neugantung, nyan bèk meudawa singoh nangku. Ilôn hana nangku, leupah. Ilôn hana nangku, ya pat nangku. Jeuet geupeugét reukaman, nyan bèk tatanyong lé. Meunyoe tatanyong jeuet peugét reukaman, dua goe hana muphom sagai nangku. Nyang ka ipeugét reukaman lé ureuëng jinoe meusaboh donya ipeuduek mandum-mandum teurekam, maka demikian pulalah Allah Taala melakukan manusia lebih daripada ahli dan lebih daripada mampu menjadi rekaman.